Let's go, laro. Go. Dead spin. Yay. No! Galing! Oh my god. Thank you, bro. Thank you so much, bro. 1 minute lang yun, bro, ah. Parang naman ni bro. I love you, bro. Thank you so much. Again, bro, please. Bro, big win mo na yun, bro. Yes, bro. Go, bro. That's right, bro. Again, bro. Please, bro. Bro. Why? No. Bro, again, bro. Please, bro. Bro, yan ka na naman, bro. Did spin mo na naman to, eh. Babawiin mo naman yung pinaano mo. Binibig win mo. Yawa. Huwag mo nang bawiin, bro. Panaluin mo pa ako, bro. Again, bro. Yes, bro. Good. Good job, ma, bro. Good job. Yes! Mashinaya ka, bro. Let's go, bro. Big win, bro. Ay! Ano ba yan? Oh my God! Ang daming Q. Again, bro. Please, bro. Yes, bro. Big win, bro. Bro, paabutin mo ng bro. 1 million, bro. Okay, bro. Okay, bro. Hoy, Pashnea, anong nangyari? Bro, big win, bro. Please, bro. Big win mo na yan, bro. Yes! Oh my God. Galing. Go, bro. Please, bro. Abutin mo 1 million, bro. Oh my God. Ang galing niyo, bro. Ayan, bro. That's right. Okay? Yes, bro. That's right. Yeah. Pashinaya ka, bro. Thank you so much, bro. Hello, ang laki niyo na, bro. Thank you so much. Oh, tingnan nyo, guys. Nanalo tayo nga ng Pashinaya. Oops. Kids ko na yan. Alam ko. Ay, hindi pala. Ay! Bro, please, bro. Big win, bro. Again, bro. Ay.
Bro, please bro. Ay, yawa. Minsan effective tong ano, turbo, you know. Bro, please bro. Big win mo na ako, bro. Again, bro. Yawa. Feeling ko, tatalunin niya ako. Go, bro, bro, bro. Bro, big win mo na ako, bro. Please, bro. Ayaw. Ay, muntik na, bro. Masyaya ka talaga, bro, bro. Let's go, bro. Let's go. Ay. Bro. Wait. Pashnea. Bro. Bro, what's happened? Nakakainis. Hoy, Pashnea. That's right, bro. That's right. More. Ano ba, bro? Pashnea. Pashnea. Natakot ka ba, bro? Ano ba, bro? Pashnea. Naghang na ang Pashnea. Natakot na. Lo. Ay! Bro, big win mo, bro. Please, bro. Again, bro. Big win, bro. Bro, again, bro. Please, bro. Bro, big win, bro. Please, bro. Ano ba, bro? Pashnea to si bro, oy. Lo! Lead spin na ang Pashnea. Hey, bro! Yawa ka, bro. Yawa. Ay, non! Ay, yawa, Pashnea. Nawala ang putik. Yawa. Kainis. Bro, bigwin mo ako, please. Bigwin mo ako. Yawa. Bro, please. Yeah, that's right, bro. Ah! Wala! Yaw! Ay, sayang. Ikaw, yawa. Ba't di ka pa bumaba? Tamad mo. Ang tamad mo, ayaw mo pang bumabaan. Hiko yung 50 mo. Kainin mo yan. Tapos yan. Kala mo masaya ako 50 mo, yawa ka. Again, bigwinin mo na ako, please. Bro, ano ba? Bro, please, bro. Bigwin, bro. Bro, please, bro. Lah, kala ko magbibigwi ng Pashnea. Bro, maglabasan na kayo mga pagong, bro. Please, bro. Bigwin mo na yan, bro. Please, bro. Yawa. Bro, please, bro. Bigwinin mo ako, bro. Bro, ano ba? Bakit Jace na lang yung pinapalabas mo? Yawa. Labas mo na yung mga Pashneyang pagong yan. Sa mga shark. Bro, yawa ka, bro. Yawa na. Kita mo na, pagbabaan yung beat. Pashnea talaga to. Bro, bigwinin mo ako, bro. Please, bro. Ay! Kala ko magbibigwin na.
Bro, please bro. Bro, give me 6 pagong bro. 6 na pagong bro. Please bro. Buti pa tong mga G's. Ang sisipag. Tong pagong, ang tamad. Wala, lagi na lang G's. Ang pas niya. Ayaw nang lumabas. Tamad na. Ay, nako. Bro, bro. Kinakabahan ako, bro. Yawa ka, bro. Please, bro. Bigyan mo na ako, bro. Yawa. Bro, give me big win, bro. Please, bro. Wala na, mag-dead spin na to. Ito mo na, tapos na yan. Yawa. Yawa talaga ko. Yawa. Wala na, i-dead spin na to. Yawa. Bro, please, bro. Ayoko na, bro. Bro, bigyan. Ay, wala na. Babawiin niya. Okay. Ay! Wow! That's right, bro. Ang gagaling. Okay, go again, bro. Big win, bro. Bro, dapat malaki yung big win, bro. Para happy. Happy si Master. Sige na, bro. Big winin mo pa ako, bro. Please, bro. Big spin na to. Kita mo na. Okay. Tama na to. I-drop ko na to kay Master. Ciao, bambino.